Merhaba arkadaşlar. Bu videoda OpenAI'ın yeni tarayıcısı ChatGPT Atlas'ı sizlere göstermek ve birazcık fikirlerimi söylemek istiyorum. Ama öncesinde son eklediğim videolar kanal ortalamasından bayağı bir fazla izleniyor. Sebebini henüz anlamadım ama izleyen herkese teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmazsanız çok makbule geçer, çok sevinirim. Şimdi bu ChatGPT Atlas aslında alt tarafta açık kaynak biliyorsunuz Chromium adında bir tarayıcı var. Google Chrome, Opera, Microsoft Edge gibi tarayıcılar aslında alt tarafta Chromium'u kullanıyorlar. Üst tarafına kendi tarzlarına, tavırlarına yapmak istediklerine göre bir katman koyup tarayıcı olarak yayınlıyorlar. Aynı şekilde ChatGPT Atlas da bu şekilde. Almışlar Chromium'u, birazcık değiştirmişler sağını solunu ve içine bir chat mekanizması eklemişler ve bir tarayıcı olmuş. Lafı çok uzatmadan şunu çok net söyleyebilirim. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yokmuş. Benim böyle bir tarayıcı kullanma ihtimalim, büyük de konuşmak istemiyorum ama yakın gelecekte sıfır. Sebeplerini biraz sonra sayacağım zaten. Söylemeye çalışacağım. Bir de şunu söyleyeyim. Birkaç şey okumaya çalıştım konuyla ilgili. İşte incelemelere bakmaya çalıştım. Bakmaya çalıştım diyorum şöyle. Şöyle oluyor genelde. Her şey klik bazlı olduğu için bizde başlıklar yanıltıcı, içeride anlatılan hikaye, kimisi olayı hiç anlamamış, kimisinin işi zaten olmamasına rağmen içerik üretmek için, içerik ürettiği için ne bileyim böyle tam da ifade edemiyorum. Çok yanlış kelimeler seçmek istemiyorum. İşte Google Chrome'un sonu falan gibi böyle saçma sapan, dikkat çekici, ilgi çekici konuşmalar, başlıklar var konuyla ilgili. Ya insan şunu düşünür. Google Chrome bizim belki de 20 yıldır hayatımızda olan ve çok ciddi bir ekip tarafından geliştirilen bir ürün. Bu bir. İkincisi, Google yarın istese eminim ki buna benzer bir şeyi çok rahat yapabilir. Bu güce, bu teknik ekibe, yani elinin altında adamların her şey var. ChatGPT'nin inovatif bir şey yaptığını sananlar var bu manada. Halbuki ortada hiç de inovatif olmayan, sadece OpenAI'nin stratejisi gereği, ben öyle algılıyorum artık. İyice böyle düşünüyorum. Her şeyi böyle bizi bir kavanoza hapsedip kendi ekosisteminde bizi bu yapay zeka ile beraber bizim üzerimizden para kazanacak. Çok da laf uzatmayayım o manada. Dediğim gibi çok böyle yenilik ya da ne bileyim oha falan olduğum hiçbir şey olmadı benim. Şimdi sizle bunu paylaşmak istiyorum. Öncelikle sadece macOS'ta var benim videoyu çektiğim an itibariyle Atlas. Yakın bir zamanda Windows ve Linux'a da muhtemelen gelecektir. Aslında bu Atlas bildiğimiz ChatGPT uygulamasının içinde tarayıcı olan versiyonu. Bundan çok fazlası değil. Biliyorsunuz, şöyle kaba bir bilgi vermeye çalışayım bildiğim kadarıyla. Bu şu anki dil modellerinin etkin kullanılabilmesi için kontekst bilgisinin düzgün çeşitlendirilip sonrasında işte çeşitli bizim zenginleştirme dediğimiz unsurlardan geçirilip yapay zekaya bir şeyler sorulması ve yapay zekadan bizim ihtiyacımıza göre çok daha böyle net, doğru cevaplar almaya yönelik bir hikayesi var tüm bu olayın. Yani cursor da aynı, bizim environment'ımızdan, ortamımızdan çeşitli bilgileri alıyor. Bunu belli şekillerde zenginleştirip arka tarafa soruyor. Arka tarafta cevap veriyor ve bize bunu cursor kod olarak gösteriyor diyelim. ChatGPT'de aslında bildiğin mesajlaşma olarak bunu bize sunuyor. Ama nihayetinde mekanizmalar hep aynı. Dolayısıyla tarayıcı olduğu zaman işin içinde, mesela ben günlük Haber 61'e giriyorum. Girdiğim anda burada gördüğünüz gibi bir sürü metin var, resimler var. Burada bayağı bir bilgi var aslında. Dolayısıyla ben buradan tek farklılık şu, zaten şu sağ taraftaki ChatGPT'ye sor kısmı. Buradan şunu söyleyebiliyorum. Şunu kapat diyeyim. Bana bugünün haberlerini özetle diyelim mesela. Bunun şeyden hiçbir farkı yok. ChatGPT'yi kullanırken işte işaretiyle başlıyoruz cursor'da. Bir web URL'i girerken, daha doğrusu browser agent'ını trigger etmek için. Gördüğünüz gibi bir şeyleri bize burada özetledi ve ben de bunu okuyacağım. Yani varsayım bu. Yani kattığı değer bu aslında. Bir de burada şöyle de bir şey var. Artıya basıyorsunuz. Burada çeşitli seçenekler var. Ben ücretsiz kullandığım için olsa gerek. Burada normalde bir de Agent modu var. Aynen Cursor'da olduğu gibi. Agent modu şunu yapıyor. Orası biraz teknik olarak hikaye bilmeyenler için bilim kurgu gelebilir. Agent modunda gidiyor mesela, şuradaki düğmeye tıklıyor. Açılan sayfadan bir şey alıyor, tekrar tıklıyor. İnsanın davranışlarını aslında taklit ediyor diyebiliriz. Tabii bunu yapay zekayı kullanarak yapıyor. Geçtiğimiz haftalarda ya da aylarda yine çok popüler olan Browser Agent diye, Browser Use diye, doğru. Da şunu GitHub reposuna gidelim.
Hayatımıza böyle bir alet girdi. Hatta ben bununla ilgili de video çekeyim ya. Ben bunu kullanmadım. Aslında kullanmak anlamlı olabilir. Bu da şunu yapıyor. Browser Agent adında bir tane alet var. Siz bir URL veriyorsunuz ve diyorsunuz ki git haber61.com'a kategorilere işte şu kategorilere tıkla, git oradaki metinleri al, sonra gel şunu yap bunu yap diye aslında eninde sonunda yine tarayıcıdan bir şeyler okuyup alıp işte konteksti zenginleştirip modele verip işte bana şunu raporla, işte ne bileyim en çok okunan haberlerin ilk 5'ini al, sonra git onlarla ilgili araştırma yap, bilmem ne yap gibi konteksti şey yapıp zenginleştirip el eleme sunduğumuz bir şey, ne derler, mekanizma. Ama tabii buradaki önemli unsur şu: bir insan gibi gidip tıklıyor, işte formu dolduruyor falan filan. Çok da uzatmayayım. Dolayısıyla bu şey meselesi, buradaki agent meselesi de yeni bir mesele değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Ama tabii bir araya getirip bunu bir paket haline getirmişler, ürün haline getirmişler. Benim burada anlamadığım daha enteresan bir konu var. O da şu: ben burada bankacılık işlemlerimi yapsam, bu arkadaş buradaki bütün benim otantikasyon yapıp, authenticate olup gördüğüm her şeyi görebiliyor. Çünkü buradaki source koduna herif erişebiliyor. Yani source kodundan kastım şu: yani o render edilen, yorumlanmış koda erişebiliyor ki bu çok sıkıntılı bir durum. Aynı şekilde maillerimi kontrol etmeye kalksam, o maillerin içeriklerini, orada belki hassas bir bilgi var paylaşmak istemediğim, her şeyi ben OpenAI ile paylaşma yoluna gidiyorum ki bu çok bence nasıl çözüleceğini bilmediğim, çok bu konseptle ilgili temel bir problem. Benim hiç güvenlik takıntım yoktur. Daha isteyene şifremi bile veririm yani. O kadar, tabii bunu ne derler, daha böyle vurgulamak için söylüyorum. Hiç güvenlikle ilgili böyle bir takıntılarım, işte paranoyalarım falan yoktur. Ama bu kadar da değil yani. Çünkü ben burada diyelim ki girdim bir banka hesabına, bir transfer yapacağım. Bu herif buradan tıklayıp transfer de yapabiliyor. Sonuçta butona tıklayacak. Herif için otantikasyon, security, hiçbirinin hiçbir şeyi yok. Geçerliliği yok. İşin bu tarafı beni çok, açıkçası ne bileyim, bu konsepti anlamakta, yani anlayamıyorum işin bu kısmını. Nasıl olacak da olacak. Belki bazı web sayfaları bir attribute ekleyip ya o da nasıl olacak onu da bilmiyorum. Neyse. Dolayısıyla böyle bir alet. Mesela soralım buna. Senin şeyden farkın ne? Bak, chat, biraz da yorgunum arkadaşlar. ChatGPT, Atlas'ın, Browser. Bunun adı Browser Use mu, Browser Agent mi? Browser Use diyelim. Browser Use'dan farkı ne? Şu bağlamda soruyorum. Ben Chromium'u alsam, içine Browser Use ya da benzeri bir agent koysam, senden farkı ne olur? Bakın, direkt içeriği biliyor yani herif. Yani normal zaten bilmesi. Multimodal algı var. DOM okuma, DOS içeriği, tamam. Ajanın kendisi tarayıcıyı kontrol eder. Sonuç: Atlas iletişim ve anlamada güçlü, browser use otomasyonda güçlü. Senin sorunun doğrudan cevabı Chromium ajanı eklemek seni Atlas yapmaz. Çünkü Atlas sadece bir aksiyon ajanı değil. Canım, onu anladık ya. Sorup yapacağım, değiştireceğim hikayeyi. Alsam, içine OpenAI API'si ile yapay zeka eklesem ve üzerine browser use koysam, senin dediklerini yapmaz mı? Ya tabii ki aynı şey olmaz da, yani bence temelden mesela blok, şunu yaptıralım, tamam, kes, tatava yapma. Okuma bile okumuyorum bu arada. Yapay zekanın yazdığı çoğu şeyi ben okumuyorum. Bilmiyorum sizde durum nedir de. Yazalım şuna. Ekrandaki blok şöyle yazalım. Menüdeki blok düğmesine tıkla. Bakalım tıklayabiliyor mu? Demin denediğimde tıklayabilmiştin aslında. Çünkü ücretli, dediğim gibi o aksiyon hikayesi. Bak şurada yapıyor. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Unutmadan onu da söyleyeyim. Şimdi bu tip aletleri hep şöyle pazarlıyorlar. İşte uçak biletimi lazım, senin yerine ChatGPT satın alsın. Ayakkabı mı alacaksın, senin yerine ChatGPT satın alsın. Tatile mi gideceksin, senin yerine planlasın. Bu kadar yoğun uçak bileti alan, bu kadar yoğun tatil planlayan insanlar var mı? İlla ki vardır. Fakat bu kadar maddi olarak özgür olan insanların bu planlarını birileri yapıyordur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu tip aletleri oradan pazarlamak bana hiç inandırıcı gelmiyor. Yani ben yılda bir kere uçak bileti alıyorum, yılda bir kere tatile gidiyorum diyelim. O bileti almak, o tatili planlamak benim için bir keyif zaten. Yani o
tatil deneyiminin bir parçası, yolculuk deneyiminin bir parçası. Benim için sıfır şey var, katma değeri var. Burada aklıma gelmişken söyleyeyim. Mesela ayakkabı mı alacaksın diyor. Yaz oraya işte gitsin, entegrasyonları varmış. İşte Shopify ile sanırım bir anlaşması var. Gitsin ayakkabı otomatik alsın. Bu kadar mı her şeyi hallettik de zaman optimizasyonu için işin burasına geldik diye düşünüyorum, açık konuşmak gerekirse. Dolayısıyla bana hiç katma değerli işlermiş gibi gelmiyor. Ya elbet eninde sonunda bu kadar parayla, bu kadar yatırımla bir yerlere gelecektir hikaye. Ama ne kadar ihtiyacımız var dediğim gibi hiç emin değilim. Bu da böyle bir video olsun. Başta da söylediğim gibi umarım faydalı oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.